rèntè' madhâddhi, jhâ' rèntè' tarètan, jhâ' rèntè' ca-kanca. Maju sanèka, maju terros. Nyamana ta' nyamana, terrossaghi. Imsyu khifafan wa tsiqala. Bânnè ma' kangko' dunna patang rajâ la yâ. Apa dâ' remma apa maju terros. Dâ' remma mon bhâdhân sakè' ta' kowat ngèjhâ. Kan sanèka. Otabâ sakè' cèthak ta' kowat. Sakè' cèthak bahkan sampè' ta' kowat ngèjhâ, dâri sarang cèthak. Asolat. Yâ, bhâdhân tèdung ta' napa. Sè pakon maju terros, sunna katana. Atèna sampèyan ini. Atèna kèjhâ' pegghâ'-pegghâ' terros, enga' Ghustè Nabbhi. Nèka nyaman maju terros. Oh, jârèya budi mangkèn obâ cara-cara obâ. Biyasana bânnya' nyarè korangè. Iyâ, obâ ghânèka sakonè', ghânèka sakonè', akhèrra pas bisa. Kan sanèka kehidupan. Ya Allah, sombong ini sè ta' matè. Iki toro'-toro' dâ' budi sampè' mangkèn. Noro' lombana Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' noro' lombana iblis. Malè ta' calaka' panjhennengngan. Noro' lomba iblis nèka jungkal narenan sè kabâdâ. Lomba iblis, ya. Malem jhung nya'-bânnya'an tèdung. Ini kan lomba iblis. Ini ada mampu orang noro' lomba iblis. Nèng alam dhunnya lomba iblis. Nèng akhèrat takut perubahan. Sanèka kèya noro' lomba Ghustè Nabbhi nèng alam dhunnya, apa, enga' salanjutnya Ghustè Nabbhi nèng alam akhèrat, apa sanèka katemmo sanèka. Ayo lepas dari dua macam ini. Sè maksod dua macam ta' lepas, mulai sè alam dhunnya noro' lomba Nabbhi, lomba iblis, lomba Ghustè Nabbhi, sanèka. Coma ghi' naudzubillah, tsumma naudzubillah. Mon kadhung noro' lomba iblis, abâ' ta' aromasa jhâ' noro' lomba iblis. Iblis, iblis, ya. Makè kabârâ sapa tadi? Anapa ma' sanèka? Nèka terlalu bânnya' dhusa ka èdhi. Ta' modhâs jhâ' demi nèng katerlaluan. Ila jhâ' wa embu nyala'aghi abâ', jhâ' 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 wa embu nyo'on sapora. Ghulâ bân sampèyan nè ta' kèra sampè' sè taonaghi, kono lintang. Terros artèna tentang bâ sè lèma taonaghi, oke. Semma'an kènè lintang, nah. Nah, apa mon sanèka? Kaodi'ân nèng alam kubur nèka pa' kalè odi'. Odi' sè partama nèng alam erroh. Alam erroh, wallahu a'lam, napa paèng taon otabâ èbuwân taon nèng alam erroh. Abit. Marè lèbât, coma di ghulâ bân sampèyan. Nomor dua, odi' nèng alam kandungan. Marè lèbât tadi. Nèng alam kandungan, odi' marè sè alam dhunnya, abit sè nangghungan sè kaprah. Kan sanèka. Nèng alam dhunnya matè nèka orèng. 50, 60, penutup sè. Kadhâng ta' sampè'. Odi' sè terakhir nè sè berbahaya. Dâlem. Odi' nèng alam akhèrat. Odi' nèng alam barzakh, alam kubur. Odi' kalau beri mati. Mon bâ'na odi' noro' lomba iblis. Lèbât kobhur polong bânnè. Terros atanya ka sè sampèyan. Sabhâligghâ, nèng alam dhunnya noro' lomba Ghustè Nabbhi. Sabhâligghâ sè la duwâ enga' Ghustè Nabbhi. Nèng alam kobhur polong Ghustè Nabbhi, terros apa? Pasti nèka tantangan lagi. Terros sama sampèyan. Sampèyan mon èbâca, biasanya sampèyan sering kèra-mèkkèr, kèra osa ongghu mèkkèr. Èparas sampèyan jhâ' noro' lomba iblis, nangès. Mesti noro' lomba iblis. Kan sanèka. Nèka tandhâ-tandhâ noro' lomba iblis. Enga' Ghustè Nabbhi, itu mato karo. Nèka. Yâ, obâ bi' dâ' uli makè. Usaha. Noro' ka ompana Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' nanti sèra, ya. Mon sanèka sakadhâr penjelasan. Sè bhender mator ngèbâ manfaat. Sè sala mator ampon. Bi syafaati Rasulillah. Wa sallallahu alaihi wasallam.